Concours d'écriture 2024 du G2T, groupe de travail sur la transmission du CDHA. Franck Lescure, Mnémosyne. L'avion décolle de l'aéroport de Marseille vers Alger. Le soleil couchant accompagne mon impression de changer de monde. La douceur des teintes orangées colore la mer en se mêlant à la dureté bleutée, et cela enchante le regard. Les extrêmes se confondent en toute harmonie au sein du grand miroir marin, répondant en écho à l'insondable altitude de la chape céleste. Je reviens chez moi, là d'où je n'aurais jamais dû partir. Mon coin de paradis, le lien originel à mon enfance, déchiré par une décision qui m'était étrangère. Lorsque j'arrive, l'atmosphère m'embrasse. Je me souviens de cet air imprégné de l'haleine de la mer, chargé de chaleur et d'essence. Ici, tout est différent. Même le ciel s'habille des couleurs que je n'ai jamais vues ailleurs, comme s'il avait décidé de composer une palette originale avec les couleurs des bougainvilliers. Mes souvenirs affluent. J'avais 12 ans. Dès que nous le pouvions, nous partions vers la mer avec masque et palmes. Cela nous prenait une trentaine de minutes. Une marche sous un soleil de plomb, au son des cigales. Avec mes vieilles sandales en cuir et des orteils à découvert, je devais prendre garde à ne pas croiser un buisson épineux rasant, comme la garrigue en possédait quelques-uns. Le chemin était étroit et nos mollets étaient rayés des rencontres avec les branches ligneuses. Parfois, un jeune pin naissant ou un très vieux romarin nous griffait la hanche jusqu'au sang. Mais nous ne nous en soucions guère. Ce n'était rien comparé au plaisir dominant de sentir la végétation nous accueillir, comme des amis de longue date, et nous interprétions ces petites blessures comme les traces d'une complicité maladroite. Il m'arrivait d'ailleurs d'écarter les bras, paumes vers le bas, et de toucher les douces têtes jaunes des absinthes sauvages. Je sentais le soleil explorer mon dos et ma nuque. Mes cheveux noirs étaient brûlants. Parfois, quelques gouttes de sueur nous traversaient le visage en frôlant nos oreilles. La chaleur écrasait les couleurs dans un ensemble à faible contraste. Nos yeux, éblouis, ne percevaient que le gris des pieds d'absinthe et les verts métalliques des feuilles d'olivier. La brise maritime venait nous rafraîchir par touches intermittentes, toujours de façon opportune, comme si la mer, le soleil et le ciel s'accordaient pour notre plus grand confort. Mon maillot de coton flottait alors, et je profitais des caresses du tissu. Tout au long du trajet, au hasard des rencontres, nous étions baignés d'odeurs généreuses et changeantes. Thym, romarin, absinthe, fenouil, résine d'un pin ou d'un lentisque. Ainsi, enivré des parfums de la terre, la tête me tournait et il m'arrivait de regarder le ciel à l'opposé du soleil aveuglant. À l'horizon, parfois voilé des vapeurs de chaleur qui transpiraient du sol, il fusionnait avec le bleu bondi de la mer. Dans ce monde, il n'était jamais question d'avenir, mais bien uniquement du présent de vivre, de façon absolue, de façon totale. Lorsque nous arrivions sur la mer, le parfum de l'iode émergeait. La douceur ouatée de l'air contrastait avec la sécheresse de la garrigue. Nous passions les palmes, le masque et le tuba. Puis, presque brutalement, nous plongions dans l'onde fraîche. Encore tout parfumé des essences de la terre. Pris de vertige, le souffle coupé par le froid, nous palmions, à l'opposé du rivage. Je sentais la course tumultueuse de l'eau sur mon corps. Après quelques minutes d'un éloignement aveugle, nous relevions la tête. Notre irruption dans le monde sous-marin pouvait démarrer. Je plongeais. La tête dans la mer et le monde devenaient silence. Lenteur, tintement et courant. Les odeurs avaient disparu, remplacées par le goût du sel dans ma bouche et parfois la brûlure des yeux ou des narines. Les couleurs étaient présentes, mais dépendantes de la pénétration des rayons solaires. À l'ombre, tout se teintait de gris bleuté. Nous nous laissions porter par la curiosité, les courants ou les envies. Nous plongions pour surprendre les roucaous, les girelles et les dorades, et pourquoi pas un poulpe en transit. Survolant un banc de sable, nous caressions les posidonies et cherchions les hippocampes ou les nacres, puis les raies et les seiches. Au niveau d'un rocher surplombant un canyon, après avoir excité les spirographes du bout du doigt et poussé les gorgones, nous plongions plus profond, en espérant y trouver des coraux rouges, des rascasses ou un congre. Parfois, avec notre tuba, nous agacions prudemment une murène et retournions quelques holothuries. Ce monde était un contraste puissant de celui de l'autre côté de la surface.
Et puis, vaincus par le froid, tremblotant de tout notre corps, nous finissions par revenir sur la petite plage de sable grossier et de minuscules porcelaines roses. Nous nous allongions sur les rochers que le soleil illuminait depuis le matin. Alors, j'entendais à nouveau les cigales et le bruit du monde aérien. Sur le dos, calé sur la pierre brûlante, je regardais le ciel. Il restait bleu et impalpable, continuellement illimité. Lorsqu'il se teintait de gris, alors que les nuages s'accumulaient, je lui trouvais un air de ressemblance avec la surface de la mer quand je plongeais, comme si on avait pu le toucher de la main par le dessous. Après quelques minutes, par l'action combinée de l'astre et des brises marines, nous étions à nouveau secs et réchauffés. Nous enfilions notre t-shirt, que le maillot de bain trempait immédiatement, et nos sandales. Au retour, la chaleur paraissait plus douce, le chant des cigales plus fort, le ciel et les nuages plus formidables. Les odeurs me perçaient le ventre, qui soudain s'éveillait pour gronder une faim naissante. Le corps couvert de poussière, de sel, gratté sous le t-shirt, et ma bouche asséchée s'alliait au ventre pour clamer la soif. La tête retentissante des cymbales du soleil, nous hâtions le pas, poussés par l'envie de la fraîcheur bienvenue d'une salle pleine d'ombre et du grand verre de menthe verte et glacée. Mais ce jour-là, quand j'entrai dans la fraîcheur du hall de notre maison, je sentis la tension de mes parents en les écoutant parler. Il s'était passé quelque chose. Ma mère vint me voir alors que j'étais dans ma chambre. Mon père, qui finit par nous rejoindre, mit les mots sur ce qui arrivait. Nous devions partir, quitter l'endroit et rejoindre la métropole où nous serions en sécurité. Ce soir-là, j'eus l'autorisation de sortir bien plus tard qu'à l'accoutumée. Le soleil couchant colorait le ciel des teintes crépusculaires. Il y avait toutes les composantes du rose au violet. Il y avait de l'orange et du rouge, du bleu et même du vert. Les quelques nuages de ce ciel incandescent semblaient avoir pris feu et s'étaient colorés de rouge braise et parfois de noir carbonique. Les larmes mouillaient mes joues, bien plus que la transpiration de l'après-midi. Je quittais mon ciel, je quittais ma mère, je quittais les odeurs de la garrigue, je quittais le sel sur ma peau, l'assourdissante chaleur des après-midi. Je quittais les poissons, les posidonies et les poulpes, sans vraiment pouvoir le leur annoncer par un dernier bain. La rupture était multiple, brutale et involontaire, ce qui la rendait plus douloureuse encore. Durant tout le voyage vers la métropole, dans la cohue des familles affolées et désespérées par l'abandon brutal de leur vie d'avant, ma mère m'avait tenu la main. Ce matin-là, j'avais regardé le port d'Alger s'éloigner. La mer était devenue anonyme et profonde. Elle n'avait plus les reflux délicats de mes plongées. La houle était puissante, formant des ondes dont les crêtes arrondies éclaboussaient l'étrave du bateau, pour disparaître dans la traînée, là où l'écume trahissait le vrombissement des hélices. Lorsque je relevai la tête vers le rivage, mon pays n'était plus qu'une épaisse ligne à l'horizon. Les nuages semblaient pousser la terre dans la mer pour la faire disparaître à jamais. Là-bas, me dis-je, les odeurs de la garrigue ont disparu, noyées dans le sel de la mer. Le chant des cigales s'est arrêté, car elles n'ont plus de soleil et leur ciel est désormais la surface de l'eau. La vie à Paris n'était pas drôle, mais nous avions fini par nous en accommoder. Mes parents étaient attentifs à mon bonheur. Je sentais bien que notre nouvelle vie était devenue dure et qu'ils voulaient m'épargner leurs tracas. Je me répétais en boucle que si j'avais eu le choix, je serais resté. Je voulais retrouver le goût de mon soleil, me noyer dans le bleu de mon ciel et caresser l'onde délicate de ma mère. J'aurais vécu éternellement mes voyages dans l'autre monde, celui du silence et des cliquetis. J'aurais continué à me brûler le dos et le crâne au milieu des effluves ensoleillés, des romarins et du thym, à me griffer sur les buissons de la garrigue. Le sel de la mer aurait blanchi ma peau comme un léger duvet de cristal, et le verre de menthe verte fraîche aurait ponctué ces journées immuables. À Paris, le ciel était uniformément gris, et on ne pouvait le voir complètement car les immeubles haussmanniens étaient omniprésents. La tristesse céleste se réverbérait sur la pierre blanche des constructions anonymes, comme les bruits de la ville. Il n'y avait pas d'oliviers centenaires, ni de thym sauvage ou de buissons fleuris d'absinthe. Les cigales ne chantaient pas, et le soleil se cachait. L'odeur de la Seine était vaseuse et lourde. Elle manquait de sel et d'agitation. Je me disais que le monde d'en dessous ne devait pas être fameux. Toutes ces années-là, j'en ai voulu au monde des hommes, à sa folie. Un profond sentiment d'injustice domina longtemps. Ce n'est qu'en vieillissant que j'ai pu apposer un semblant de rationalité, d'explication objective.
petit à petit, j'ai pu pardonner à l'humanité. Avec le temps, je devins comme les autres et j'embrassais moi aussi les dérives du monde. Nous portions en nous quelques souvenirs paradisiaques que nous ne voyions plus, installés dans un aveuglement qui nous faisait oublier les bonheurs du passé. Nous ne parlions plus de la mer, du soleil ou même du ciel, remplacés par la vie citadine et son hyperactivité, les enjeux professionnels autour du pouvoir, les angoisses pour l'avenir et ce que cela nous poussait à faire, les conflits et les drames qu'ils entraînent, ou la tristesse et la culpabilité que portent les souffrances des proches. Tout cela étouffait irrémédiablement notre lien au monde, à son apparente immuabilité, à son innocente légèreté. Nous avions cessé de sentir les odeurs de l'air, d'écouter les bruits de la nature. Nous ne regardions plus le ciel, quelle que soit sa couleur, ni les étoiles des soirs d'été. Notre corps était devenu sourd aux messages de la brise ou aux caresses de l'eau. Et puis, un jour, au hasard des voyages, j'étais arrivé à Marseille. Du côté de Cassis, quelques souvenirs étaient revenus. J'étais parti en randonnée le long des calanques. Les cigales saturaient l'air d'un chant crissant et volumineux. Le thym, le romarin, le fenouil et parfois l'odeur de la résine d'un pin parfumaient le sentier. Je voyais la mer en contrebas, qui cassait des vagues paresseuses sur les rochers de calcaire beige. À travers l'eau transparente, j'apercevais des champs de posidonie qui alternaient avec des arêtes ou des canyons rocheux. Le soleil me chauffait le dos et la tête, quelques gouttes de sueur coulaient jusqu'à me piquer les yeux. J'avais fait halte dans une petite crique, profonde et tranquille. J'étais seul. Alors, je m'allongeai sur le sable grossier de la plage. Au détour des brises capricieuses, je sentais parfois l'odeur des plantes aromatiques, mais il manquait les bougainvilliers, les lentisques et les absinthes. Il manquait des teintes de ciel, il manquait mes palmes et mon masque. Il me manquait soudain un coin de monde. Dans le mois, j'avais pris mon billet d'avion pour Alger. J'ai un masque, un tuba et des palmes. Je marche sur notre sentier d'autrefois. J'ai tenu à prendre des sandales en cuir. On m'a dit de faire attention aux épineux et aux serpents. Je zigzague ainsi depuis plusieurs minutes au milieu de la garrigue. Je reconnais l'orientation de la marche vers la mer. Mais le paysage n'est plus comme dans mon souvenir. Les oliviers et les pins ne sont pas aux mêmes endroits. Les odeurs ne sont plus celles dont je me souviens. Les thym et les romarins me griffent les jambes. Je caresse les absinthes duveteuses et leurs fleurs jaunes. Je sens le soleil qui me réchauffe le dos et les gouttes de sueur coulent sur mon visage. J'arrive au rivage, qui ne ressemble plus du tout à celui de mon enfance. Je passe quelques minutes à barboter dans l'eau, plongeant au détour de chaque rocher. La mer est stérile. Je vois une ou deux girelles et des holoturies. Les posidonies sont abîmées et il n'y a plus de poulpes en transit. Lorsque je sors de l'eau pour me réchauffer sur les rochers cuits par le soleil, je doute. Tout a changé, ou presque. Peut-être ai-je embelli le monde de mon enfance ? Je m'allonge sur le dos et je sens la chaleur de la roche. Je regarde le ciel. Non, non, je ne me suis pas trompé. Il est là, immuable, bleu, chargé de la chaleur de l'été, portant l'humidité de la mer et la légèreté des brises maritimes. Mon ciel. C'est là, sur ce rocher brûlant, que je pris conscience du trait d'union de toute mon existence. Les hommes et le temps ne changeront jamais le ciel. Et j'y avais enfoui mes souvenirs. Pendant de longues minutes, je revivais tant d'émotions que les larmes me vinrent. Je retrouvais ici l'ancienne beauté, un ciel jeune, et je mesurais ma chance, comprenant enfin que dans les pires années de notre folie, le souvenir de ce ciel ne m'avait jamais quitté. Voix de Paul Monnier, Les mots enfouis, Aura Littérature.